Chi vegnan scrits tants SMS es eir pervi cha blers sun quests dits tanter Nadal e Büman in vacanzas, per exaimpel qui a pro no in Grischun per ir culs skis. Pels cumüns turistics es quel temp il plü important da l'on. A man da l'exaimpel da l'Engiadin'Auta mussaina che cha quai vuol dir d'avair tants turists. Illas vschinaunchas da l'Engiadin'Ota vivan arduond 17 persunas. Ma tranter Nadel e Bümem as müda qui. Lura sun er ils bundant 150 hotels plains. Tuot quels hotels insembel hem arduond 13 lets. E quels lets sun uossa bod tuots plains. E lura do quei era ancha tantas chambras in abitaziuns da vacanzas e quellas sun dal sgür eir quasi plainas. L'Engiadin'Ota dvainta durant ils dis da festa uschè granda scu üna cited. Perquei drova quei però preparaziun. Uschè posta ün hotel aint la stagiun d'inviern circa 700 chils puolvra da laver vstias per laver tuot las tailas dals lets. Il listess hotel drova impü intuorn 1500 rollas palperi da tualetta. Ma tuot quella glieud ho eir otras influenzas sülla regiun. Tuot ils giasts han nempe eir da mangier e da baiver calchosa. Perquei drova quei dad üna vart bger pü grandas funtemas d'ova cu be pels 17 abitants dall'Engiadin'Ota. Dall'otra vart drova quei eir bger dapü da mangier. Üna part da tuot quellas mangiativas e bavrandas vegn transporteda cul tren e perquei sto la Viafier retica tacher dapü chars vi dal tren. Er las ovras electricas han da furnir dapü forza electrica. Pels runels da skis per pudair cuschiner e na da schmancher per tuot las chambras chi sun plainas durant quel temp. Tuot las persunas chi vivan durant quel temp in Engiadin'Ota han natüralmaing eir dad ir sün tualetta. Perquei drova quei sarineras grandas scu per citeds. Dunque, per pudair sporger tuot quei cha's drova per mangier, baiver, durmir e's divertir, drova quei indrizs bger pü grands cu quei cha'ls 17 abitants druvessan uschigliö.